muli. Ineyo ndili pano kuthandiza anthu pa mavuto osiyanasiyana, kuchiza matenda osiyanasiyana. Kaya chikwati chinatha kubwezesa chikondi mbanja, kaya ntchito inatha kubwezesani pa ntchito, kaya munaberedwa mankhwala okhaulisa akubandili nawo, komanso kaya bizinesi yanu sikuyenda bwino, chikoka kapena muitano oyitana anthu ochuka kwambiri pa bizinesi yanu ndili nayo. Kuchokeranso pamene popo ngati inuyo simukubereka ndili mankhwala anasula kubwezesa kuti nyumba mwanu mukhale ndi mphatso ya mwana. Komanso kuchokera pamenepo ndili mankhwala osiyanasiyana, mankhwala osiyanasiyana kufuna kulemera kuchokera mankhwala kwaine Dr. Chipalapala ndi mapanga zimenezo. Ndili mankhwala banki ya batwa, komanso ndili mankhwala asenda wana ngakhale sonkola njenje kuti mulemere mabombo, komanso ndili ndi njoka ya thunga, komanso ndili ndi njoka ya nkowa, komanso njoka soya nsatu, zonse zilipo pa Dr. Chipalapala ndi mathandizo. Ndiye zimene mukuziona panozi ndimene mumulizizimba zikulu zimene ndimathandizira anthu, zimene mavuo osiyanasiyana mithu amasamba kapena munachiridwa kamasenga kamatira, kapena pakupezeka kuti muli ndi vuto lokuti kapena anakuchera nikauta kuti kuzilephera kugona ndi mkazi wina aliyense anakumangani, mankhwala amene ndili nawo okutetezani. Komanso mankhwala okutetezani kuti ngati inuyo anthu ena anakucherani zamatsenga, kuchosa zamatsenga, ndili mankhwala nsilipo osilika pa nyumba kwa anthu panga za ufiti, mankhwala amene ndili nawo. Kungondipeza ine Dr. Chipalapala ndikangochera nyumba yanu, ngati pali mfiti imene makutambirani muziwe kuti mfiti imene ikagwa siku lomwelo. Komanso sikungogwakoka mama kuti musimikize kuti pakumbo pano panagwa mfiti pano muona magazi dodododo akuyenderera kupitawo, zimene zimapanga ine Dr. Chipalapala. Dr. Chipalapala ndi Dr. Ekhayo amene anachokera ku Mosambiki, kwathu kwenikweni ndi kuguluwe ku Mosambiki guluwe. Komanso ndikukusimikizirani nonse omvera amene mukunimva ine, ntchito yanga ine ndinaphunzirira kukazadi banana kukukorongosa kwawo kwakoso chakama, ndikumene ndinaphunzirira. Onse amene akunisiwa ine ni Mosambikano, sine waku Malawi, ndine dokotala waku Mosambiki. Bom dia, boa tarde, os senhoras, eu estou aqui em Malawi, o seu doutor Chipalapala, vendo de Moçambique. Agora estou aqui em Malawi, tratar as pessoas, várias doenças, acabar os problemas, tudo, ele ficar bem na vida. Ndili kuno ine dokotala wanu, ndimapanga zikulu zokuti inu mukabwera kwa ine ngati anakuthandiza nasinga ina zinalipira kuchitika bwerani kwa ine. Olira onse amene munapita kwa masinga munaluza ndalama zanu, ine Dr. Chipalapala ndithesa zonse inu mukakhala mtendere. Kuchokera pano kulemera kwanu kuzakhala kulemera kwa mtendere, osati kulemera komvera munthu. Ine Dr. Chipalapala ndilibe zisipha zoyipa zokuti kapena ukaphe m'bale wako, kapena ukapengese oyita misala, iwe ukalemera mwa mtendere. Ndili pano kuchipatala kwanga kumene mwafika inu aulusi mwandipeza ndikuthandiza anthu ambirimbiri, mwazonena nokha panja apa pali anthu china mtindi cha wanthu pali laini akundiyembekezera, mwandisisa ntchito kuti ndikuthandizeni. Ndili pano kuthandiza wina aliyense. Sikomo kwambiri, sikomo. Koma chomaliza mmapezekera kutiko? Ineyo ndili kunoko ku Lilongwe, ofisi yanga ili ku Lilongwe. Mukafika mtawuni mukwere maminibasi opita Lilongwe Chigwirizano, musike pali kuni penipenipo. Mulimbire foni manambala anga nawa 0 ma8 atatu 03 9208 0 ma8 atatu 03 9208, komanso 0 ma9 awiri 733 9950 0 ma9 awiri 733 9950. Namba ya Moçambique 84 72 82 913 84 72 913 ndiye namba yanga ya Moçambique imeneyo. Mukandifuna mundiyimbire namba imeneyo. Nonse amene mwamva chinenero cha ku Moçambique kapena cha ku Malawi mundiyankhule pa chinenero china chonse, mundiyimbire foni kundiyankhula pa chinenero china chilichonse, kacha ku Malawi kuno kacha ku Moçambique kani English. Ndine dokotala wanu amene ndayikamayenda maiko ambirimbiri. Ma certificate yanga iyo ndili certificate ya ku Zambia, ndili certificate ya ku Moçambique, komanso certificate ya ku Malawi kuno. Ndimathandiza anthu chilungamo ngati zakuvutani nguzafuta kuti nthenda ye muteneka kupita ku chipatala cha chisungu. Ndimamuuza munthu kuti matenda yako sindiyakwanisa pita ku chipatala cha chisungu, koma ndingati ni matenda okuti ndikuza kuthandiza ine ndikuthandizani zonse zimene zikukuvutani. Sikomo kwambiri, sikomo.
akhala zuwa samalozerana ndipo mtengo wautali sumafunika chikwangwani. Ndifakasirano omwe aja Masauli General Surprise anamandwa popezeka ndi katundu wa original monga ngati memory card komanso mabatire ngakhalenso mamatichacha ndi machacha amene osayiwala timapezeka ndi mabatire a Itel olimba bwino aang'ono ngakhalenso mabatire akuluakulu amene mahediseti olimba bwino a Itel. Timapezekanso ndi mafoni a atachi mtundu wina uliwonse Itel, Tekino, Samsung. Masauli General Surprise. Masauli General Surprise ndife anamanda okhawa amene timapezeka ndi katundu olimba bwino wa Itel. Ife ndi mikolomana, mikalakateya, zombe za mkuwa. Masauli Vendors Itel. Masauli Vendors Itel ndife tokhafe amene timapezeka ndi katundu olimba bwino wa Itel ngakhalenso Tekino. Tikukudziwitsani amalawi nonse ngati mukufuna katundu olimba bwino wa Itel tiyimbireni foni pa manambala amene mukuwaona pa video imeneyi ndipo mutipeza ife Masauli General Surprise mwakolokedwa ndi mavenda pokugulisani zinthu za China. Tiyeseni ife Masauli General Surprise ndipo simuzakhumudwa Malawi. Timapezeka dera lina lililonse limene niyo muliko. Mukatifuna mungathe kungoyimba foni pa manambala amene mukuwaona pa video iyi ndipo tizakupezani dera limene niyo muliko. Osadandaula, osavutika, musakaononge ndalama zanu kwa mavenda. Ingoyimbani foni ndipo ife tizabwera dera limene niyo muliko. Ndafika sopano mu dziko lakusangalasa, fuko la anthu anga. Ukamagwetsa misonzi ndi pamene pali wina ali mchimwemwe kusangalala ndi kukondwerera. Ukamaseka ndi pamene pali wina akukhwesa misonzi. Filimu iyi ndiyotipasa chimwemwe ndi chiyembekezo kuchosa nkhawa. Nthawi yake ndi filimu yokoma yowonerera wina aliyense, kholo, mwana wachichepere ngakhalenso akuluakulu amene. Tapanga filimu imeneyi kuti tonse tiziyezera limodzi komanso kuphunzitsana chifukwa muli zochitika zambiri mu Kamelita. Gulani filimu ya Kamelita kwa ine mwini Villa Entertainment kuti mpweya umene ndimawononga usana ndi usiku uzipindula kuti ndizikupangirani mbeni mafilimu amenewa. Ndimadziwa kuti si wonse amene amakondwera nane ayi, koma pali ena amakondwera nane. Kamelita sopano ndi sizoni yokoma yopasa chiyembekezo, yabwino kwa basi, yobweretsa chimwemwe kwa anthu anga. Ndimakukondani nonse amene magula mafilimu a Villa Entertainment. Nayi nambala yoti mugulire mafilimu pa WhatsApp 082 kumapeto 18. Wawanti Kamelita. Adale. Zokhuza nditatu mmaganizapo bwanji? Zimangotengera chani? Kwa amene afuna kupangisa. Chifukwa ndikukumbukira nthawi yake ena ankapangisa zinkayanja koma ano pa ulemu wake sizabwino kwa munthu kuti wazindikira. Leno kutakhala kuti wina wake afuna atapanga zinthu ngazimene pangakhale cholakwika? Funso limene labwera chifukwa chani? Ndimalingalira ineyo kuti bwanji nditakhala kuti ndajambula mayi anga atatu apapa angamaoneke bwanji pamene papa. Zimenezo nzabwino koma mayi ako amene ndikuwaziwira sangazikonde zimenezo. Zimene ndifuna ndipangedi zinthu zabwino. Zimene si zabwino pa moyo wako. Come on Aunty Kamelita, mwenera kudeka. Ndaninga kulole kuti upange zimenezo ndikuti watayirira. Mukupanga ngati amayi faya chani? Ukuziwa chani? Watayirira kwambiri. Simungandilese. Sinu mayi yanga simungandikanize. Zona ndiwe yembekezere kuti ndafotokozere mayi ako yankhapo chani ndikayimbira foni. Agondo fandika mwone zanga Kennedy. Nanga ifoja nkhope yako unika yonyasa ngati zowawa. Zonse zirundi Aunty Kamelita. Nzawa amayi kumafuna kuti china yose ndimvere. Ine sina kufuse kuti yankhuleza anti yako.
koma ndi zimenezo ndi anti yanga osati mayi anga. kamelita kupanga zokusamalira iweyo pamwamba pa zonsezo ndi zoti akugwira ntchito yabwino. Sindifuna kuti yense kuti azindisamalira ineyo, ndingatuluzisamalira ndekha. Komanso ndinakafika ku university. Ndili mayeso uzapambana sogolomo. Eya ndizapambana chaka chobwerachi. Tabwera kale, tabwera. Kodi chithozo chako ndiziti ndi chachikulu kapena bwanji? Ndilabwinobwino ndinagula ndekha. Nanga chifukwa chani ungosesereka lokha? Agogo mene usiku sesereka timati kukhwefula. Kukhwefula? Ine ndamva zonena kuti makayidi ndamene ankapanga moyo umene ufuna malamba nalibe. Sinamveko ine. Desmond ngati sugwezera thauza limene lomwamba. Ndikupasa chipama choti sinakupaseko. Kavadwe kamene ukanthu uduka mutu wako ndende. Ndikweza pompano. Kweza pompano iwe. Agogo ndizosiyana uku ndikukhwefula. Ndanena kuti undikwezere thauza limene lomwamba pompano. Tamakweza likhale malo mwake iwe. Muchiunomo. Ubwerako umene kundipeza. Desmond panopa zambiri za iye zasintha. Ndipo panopa atuluka panja kuti afuna kakumane ndi mkazi akumati zina lake Susan. Oh, iwe sumamudziwa Susan? Chabwino, ndizoti ndinavomereza kuti Susan ndi chibwenzi chake. Koma vuto liliponena kuti zimene akufuna kuti apangezo zinzolakwika. Inenso ndini mantha ndi zimenezo. Sindikutha kuzimvesesa. Chifukwa choti msungwana amene anandifotokoza kuti akhala kusunga namwali wake mpaka na musiku la ukwati wake. Nanenso ndikukanika kumvesesa. China sopano. Desmond anabwera leloli kwa ineyo kuti afuna alembesera tupa mkono pake. Ndimamulesa ineyo zimenezo. Ndiyapezeka zone kuti kumandikalipira, kumanena kuti ine si mayi ake, sino ineyo mamulangiza, koma nzanga inenso ndinokhuzika. Ndatopa kwambiri sano. Kunoko ndatopa nako kwambiri nkukhala kuno. Ndikuganiza kuti mwina nditangopita ku hotelo kuti ndizikakhala chakumeneko. Ukumbukira ulendo yambirira uchawo wa ntchito wako ankandifuna kuti ineyo ndikhale chibwenzi chake cha iyeyo. Zafika pokwana sapano. Chabwino. Ndamvesesa. Chabwino. Ndiyankhulisa nawe beka nthawi kena. Wow, my dear. Desmond ali kuti. Wapita panja. Kuti ndeno. Afuna kamone nzake Ken. Amayi, zisuiza zoti panopa Desmond wayamba kulowerera watayirira kwambiri. China chake chotenga kuti chisokonekera. Mwana wanga. Palibe chimene ine ntati ndiyankhule. Zikungofuna mangozika mapemphero. Izi ndizofunika kuti muyankhulepo. Osati kungokhala chete tikuyenda kupeza njira yoti tingathe kumuthandiza motani kuti asamvange zimenezi. Ndikufuna ntapanga chani sana. Singakwanise pa ine ndikhakwasintha kakhadwe kameneka. Chikhadwe ngati chimene chiso chindiye time. Anasokoneza osewa. Alibe ulemu ngakhale pang'ono ponse etime. Amama ndifuna ndikuziwitseni kuti osayankhula zokhuza ndi etime. Etime wandiwuza zonena kuti salary yake simunampase ya miyezi 3 panopa. Zakhala bwanji? Zimene ananena? Eya. Chisilu cha munthu ameneyi chitango yamba kumene ntchito kuno kuchimanda 10,000. Ndinamukwezera malipiro ake amene ndi 20,000 naira. Ndi chani imene akudandaula. Komana mama, salaleyo ili apopo. Mukunenaso kutengeranso mavuto amwe amene amakhalira mwina mukwezera ndalama chaka china chilichonse. Ufuna tizinkwezera chaka china chilichonse salale etime. Chifukwa chotagwira ntchito nyumba mwanga muno. Etime. Chietime iwe.
Chietime. Tabwera kuno. Mama mundifuna? Etime. Ukufuna byota magwira ntchito nyumba muno? Funso limene ndilakwa Etime. Mama ndilibe mantha kuti ndiyankhe funso limenelo. Koma sindingakuyankhire chifukwa choti chinthu zomwe chachitika ndipo mufusiranji. Ndikasankha kuti ndisiye ntchito mavuto, ndikapanda kusankha mavuto, ndi chani chimene mukufuna ine nditapanga? Wachiva zimene tikuyankhula? Pali vuto pa funso limene ndakufunsa alo. Chilichonse chochokera pakamwa pano ndi vuto. Ndi vuto lalikulu kwambiri. Mundiuze kaye kuti chachitika ndi chani ndipo mundifusiranji funso ngati limene lili. Basi Etime, ingoyankha funsolo. Chimenecho ndi chibwana, sindiyankha. Pokapoka mama andiuze kuti funso limene amandifusiranji. Ukangoyerekeza kutchulanso zina langa ine ndikupha iwepo mpano. Kundipha. Ngati mukufuna kuti mundiphe neyo, ndani amene azikuchapira ndi zovala inuyo? Azikuphikira ni ndani? Ni ndani amene angamakusamalireni? Njala simasekerera ikathungo kuphani. Pamene neni makusamalirani bwinobwino. Iweyo, kundisamalira ineyo. Hehe, osadandaula. Ningati ukusaka wantchito wina wabwino kuposa iweyo Etime. Mufuna kuti ndikunjenjemereni? Mufuna ndikhale ndi mantha ndizikuopani? Ngati mukutanthauza kuti mufuna mundichose neyo ntchito inuyo, ndikupasani chilango chenicheni choti simusayiwalanso moyo wanu wonse inuyo. Wachiona chinyama chimene chimandipangira ine? Mukati chinyama nda? Waziona zimenezi? Ndi zomwe ndingakulangire iweyo, ndipo sizitenga nthawi. Osadandaula. Zina langa ndine Etime Otogodoni. Mwana woyambirira wa obwere basi onolo. Limenelo ndi zina langa. Ndikuziwa chimene mwandikhozekera chiwembu chimene mufuna mutandipanga. Mufuna mutangochecha salary yanga? Ayi. Etime sindifuna kuchecha salary yako ine. Suzalandiranso salary moyo wako wonse. Ndiyenda imbira foni madamu ndaziwisa. Muna ngasingakunise kuyimbira foni kwaziwisa? Chabwino. Uzipitirizabe. Upitirize bwinobwino zimene ukupangazo. Tamachulusa zolakwika zakozo zingozichulusa iweyo, zingozichulusa choncho. Pa nthawi imene nditakupasa chilango ineyo ndikumaliziratu. Chiweruzirako chikubwera. Ndichokereponso pamaso panga apa chitsiru iwe. Ndati ndichokere chisere bwere. Tiyoko. Mama, chifukwa chani mundibweretsera zovala zochuluka zakuda chonchi? Mesa zovala ndakuchapira ndi sabata imene yapitayi pompano. Ndiyeno. Ngati zovala zandidera mafani zenda bwamusa. Ngati zakusangalasani mukati kuyenda. Okay, chabwino. Ndi zovala zingati zimene munandichapisa ine sabata imene yapitayi. Zimene ukwanira mawiki awiri folo zovala zinali 16. Zowenga zovala zonzako. Ungathe kupita pakapanga masamu a zovala zakozo. Chovala chimodzi ungathe kuvala masiku 8. Ngati munthu umakwanisa kusamala bwino. Ndi ino chikuvulani ndi chani? Kuti zovala zinazo muzisunga zina muzivala. Kuti masiku enawo muzikwanisa kuvala chovala chimodzi. Etime, uzichapa zovala zanga pakangotha masiku 3. Chifukwa chani? Ndikufunsa kuti muzisewera mfumbi ngati mene apangira za wanana, kapena muzimusewera madoti inuyo. Kapena zovalazo ndi muzipanga za fashion. Ndikufuna ndiziwe. Etime, sindikufuna mavuto ine. Ingochapa zovala zanga zipompano. Inuyo ndiye chipinjo cha moyo wanga. Mwandiva? Chifukwa nkhalamba zinzanu ngati inuyo ali kumizi ukoko amapanga zolima. Koma inuyo muli busy town muno kuchena kuvala za fashion. Teona ni mama. Kamoyo kamene mukupanga kunoko kule gozi sika bwino muyenda bwera kumuzi msikalima sizigwira ntchito zimenezi mama. Sizigwira ntchito. Etime kusandine zimenezo. Zono kaya kusandine modelo. Ndala kuseso yani nanga. Chali mendala kwisa. Kodi kakhaidwe kanga tizikhala chochi mama ndi mmene muzipangira.
mulungu akulangeni, mulungu akuthane nanu inuyo, mulungu akukantheni. Hey. Oh, madam ina kubwera koma changu muzaone zimene zikuchitikazi. Hey, taona nithupi langa sono. Taona zimene andipanga. Oh, khola basi. Nzanga ndimafuna ndizipanga china chonse ngati iwe osamapangika. Kumene zimandivuta zimenezi. Mani niwe mukatukwanisa lupopo. Sindikuonaponso vuto ine. Ndikuziwa pamene pali vuto. Iwe vuto lanji? Mayi ako samakhala pafupi alikutali kwambiri wina umapanga china chilichonse bwino. Mayi anga sali pafupi. Ndi ati kamelita kundikaniza ngakhale naye kundichamulira tu. Ngakhale sagogo amavomereza. Ndikugeza zino nini ngamasankale motani. Chabwino mani dekani. Ine ndipeza njira. Ndionesesa kuti ndikupezereka plan kono kuti wokuyankhwisana ndi agogo wako. Ndeno kakayankhwisana nawo ukapasire kadi iyi, ukagulire mphaso ina yake, ukakondolese, ukasangalase iwe ukaonesesa pange zimenezi. Iwe ukapezekako kupade meneyi. Suzenisa akakhala kumeneko. Suzen akakhala kutiko. Zikatheka ndipo usabwera kupate. Wosadandaula mbali wanga. Ya, ticheza. Chabwino bale. My guy. Agogo wanga okhawo dziko lonse lino lapasi amene ndimakonda. Kwa mzukulu wanga yekhaya amene ali pamtima. Oti sindingafananizie ndi wina aliyense. Ndakubweresani mphaso iyi. Ndimasauzano kuti inuyo muyikonda mphaso imeneyi. Ndayikonda kwa basi, zikomo. Agogo nali ndi china chake mafanta kuwuzani. Komano ndimadira kaye kuti ndikabwerako kumene ndapitako kenako ndizakufotokozereni. Bora usakale kuti ufuna upemphe ndalama chifukwa choti ndibe ndalama ina iliyonse. Sizokhuza ni ndalama agogo. Ndikanthu kochepa chabe kamene kali apaka. Kumene ndisungapiteko. Ngati umagula mphaso kuti undinyengerere, ine ndiyankhulanga ndakupasa. Bwera ndakuwuzani chilungamo, komano ndikapanga chiganizo ina yake pasakhale ndida nyumba munomu. Ndingalephererenji kupita kukapale kochepa ngati kameneka kumene azisanga kupita kukasangalala. Koma kupita kumene koko palibe phindu ina lilonse kwa iweyo. Koma ndikupate chabe gogo steni. Akazi awawa ali pa visho live iwa. Ndamene kundipangisa kuti sakulole kuti wewe upite. Pali vuto lanji. Anthu oyenda bwa muswe. Mipyopyono nkati. Zimene zikundipasa mantha kuti mwina kukakhalaso mavinidwe a lopopo dance. Lopopo dance ndi chani? Sungaziziwe. Ololese mtundu wanji sungaziziwe kuti ndi chani. Oloso nyumba muno palibe amene angakuuze. Kuti ndizakuuze pokapoko zakale ndi zaka 25. Chani? Upanga chani pa phone? Ndikufunsa pa Google kuti lopopo dance ndi chani? Desmond sinifuna kukhalanso ndi chizukulu china ine kwa pano. Mayi ako anachita kupanga mistake kwa atate ako. Nde inenso sindingalole kuti iweyo uchite mistake ngati imeneyo. Agogo sindikwanisa kuti oli bwinobwino. Muganiza kuti umene kungakachitike chani? Desmond mbadwa wa masiku anowa anyamata ndi chibwanabwana. Sindikufuna kuti utakathyola khola ine. Ndakuza zino ulipatire ndi anthu 16 chabe. Ndazizanga ndita ndakupatire imeneyi. Chabwino. Kachibwezi kako kakakhala komweko? Mfana ndikuzeni chilungamo. Eya? Eya akakhala ali kumeneko. Ukundinamize? Eya akakhala ali kumeneko. Chifukwa nthawi zonse ndikamakuzani chilungamo. Ine ndimangopeza zoti ndine nkape basi. Ndikakhakunda kusazika nudupira ku library. Simunandilese kungakhale tsiku limodzi. Ndidakakupezera bazifukwa zimenezo. Ulendo wina ndizakulesa. Simungandipezere kachifukwa kena kalikonse. Ndimafika nthawi yoyenerera agogo. Desmond. Olo zitatenga nthawi yochuluka motani. Olo chaka kumene ndikufufuza pa zimenezi izi ndizazipezabe zoona zake. Ukwenera kuwakhulupirira agogo ako pa zimenezi.
Chabwino. Zina ili la visual live. Chifukwa cha visual live. Sukuyenera kupita komanso ndi tizithu zimene ikapatola kwikati. Agogo, tizithu zitakazoovularo ntongo kungulisa chabe kadiyo. Ayi. Ndekuti visual live imeneyi. Takazitovula limene atika papati tikapezekaso kumene koko. Waona mene pali fundo yanga. Agogo ndiwena kusapita palibe fundo mene ndikuona. Chabwino. China, kumene kukachitikira zochitika mkutali kwambiri. Ndi patali. Ungatuzapezeka zoti pobwera umene kuwasochera iweyo. Ukumbukira ulendo mene munazatengana ndi Etima mungapita kupate munazasochera pa nyumba kwathu pano. Mumasochera kutengera ndi kumalo kumene kumachitika zochitikazo. Izi ndi zosiyana. Pate mene jenali ya usiku pamene iyi ndi ina. Chabwino. Ndiganiza kale za zimenezi. Kumapatire ndi amawa Gogostin. Ndikuyankha mawa chamafolo. Pate yeru koma ili chama 2. Ndikuziwa. Ndinaona nthawi pakadi iyi. Mngatulowa. Yes, what can I do for you? Auntie Kamelita. Ndufandi yankwane nanu chinthu china chake. Ufuna kuyankhulisana china chake ineyo. Munthu amene umamunena kuti sima yako ndipo sangakuze chonena kuchita ndi ufuna kuti ayankhusana chani. Pepani kwambiri Auntie Kamelita. Muzozo ndinu nokha amene mulokhulupirika kwambiri kwa amayi. Panopa pamene wadziwa. Mama wa tsiku la lero uli kwatulusa mawu amene opweteka kwambiri pa moyo wanga. Ndikupepesa. Chonde mundikhululukire. Chabwino. Bola usazapangeso zimenezi. Ndi chani imene ufuna kuyankhusana nani? Ndizokhuza ndi Pate imene azizanga andiyitanirako. Ndinayesera kukambirana ndi Gogo koma ndikaniza. Wow. Pepa kwambiri ngati Gogo akukaniza. Palibe chino chimene ine ndingapange pa zimenezi. Ndi kuti mayi ako akuyena kukaniza. Ndi chifukwa chani nyumba muno palibe amene amandimvera ineyo. Ndipo kamene ndingayankhule chimo. Kaya. Bweza mawu ako. Sukuyenera kuyankhusana ndine moteromo. Ndiye sira kuyankhusana ndi Gogo ako pa zimenezi. Sinufuna kuyankhula ndi wina aliyense mungatuma pita. Chabwino, akuvomera kuti ungatupita. Zona. Ndinu anti anga okhawo dziko lonsenu lapasi. Pa chifukwa chimodzi. Sukuyenera kukumana ndi msungano wina aliyense kumeneko. Anti. Mumandisamalira ngati mene apangira mama. Zungondisangasa mene mumasamalira za ine anthu inu. Mumaganiza zona kuti ndikangondiyandikisa ndi msungano wina aliyense mwine neni ngati kumpasa kachikwama kapakati kena kake. Tandimvere Desmond. Ndimapanga chilichonse mene mapanga mayi ako. Chifukwa chena kuti ndiye khayo mchemwali wanga amene ndili naye amene ndimamudalira pa china chilichonse. Koma iweyo sukuyenera mapanga china chilichonse cholakwika Desmond. Ndikudziwa. Nkana sindimafuna kuyikane mavuto. Sinzalola panga china chilichonse bwana. Ukulonjeza? Eya. Chere pangedero. Tatiyeni titero.
Ukwena mapanga zoto zikonzekera mapita kupati tionana. I'll see you later. Edime sapopo. Hey, Diamond, wachina kwambiri. Zovala zako zotula kwa basi. Kodi kapena kuchokapo? Kapena ulendo wako ndo upita ku London iweyo? Ayi ndikupita kupata zanga nditana. Kulipate yanji kumeneko? Ndi birthday party ndi kuli mapwando tukasangalala. Oh, Susan ndi nzake kujakakhala kumeneko? Ayi osati anthu ngati amenewo. Ndekuti mama ndi kamelita akupita ndi iweyo? Ayi. Ndikutachita kukusatira iwe kusogola? Ayi, mene ndanyamukire neyo chonchi mwini wakene ndinokwanira bwinobwino pito meneko. Chabwino, uwonesese kuti ukabwere koma changutu. Chifukwa choti anthu angathe madandawala zokhuza ndi iwe. Usazalivutise lonsefe kuti zizakuyang'ana iwe nyumba munomu. Chabwino, palibe vuto. Umaliziwa tanthauzo la lopopo dasi? Lopopo dasi. Mawu amene wawatenga kuti iweyo? Agogo ndamene amandiuza leloli. Akuti azimayi ndamene amapina lopopo dasi. Kumasana ndifotokozera tanthauzo lake. Ndiye ndikumva ngati china chake chikachitika kumeneko kupateko. Ndiye kuti kupate kumene kukavinidwa lopopo dasi imene kukambidwa payi? Ndi zimene ndikumva kuti mwina zikachitika. Tayima kayo. Ukupita kuti? Ndifuna ndikasinthe zovala ndifuna ndilapita nawe iwe kupate. Iwe sungapiteko. Chifukwa chani? Sanakwitanireko ulibe kadi. Zitayi zokhuza ndi kadizo. Wandiva? Tifeyo kalekale ife timendera zimapangizo za kalekale. Wina aliyense akafuna kuti apite kupate amayenera kupita. Uyi ndio usanduze zimenezo. Zitayi zimenezo ubale wanga usaziyendera zimenezo. Edime sindikutolera pa zimenezo. Chibwezi changa cha ineyo zinake ndikadi. Koma ndikakhala ineyo ndimachitana kuno kuti kavia. Ndiye ineyo ndikuziwa chimene kutanthauza. Edime. Akati kadi ndimene munthu wayitanidwira kumalo, tadika ndikuonese. Oh. Kadi ngati imene ndimene munthu malowera pa gate. Ngati ulibe kadi imene sumayenera kulowa kupitako. Ndingatongogwisa ntchito nawo kadi yako yomwe kukalowa kupateko. Ndizosatheka. Bwanji. Edime ndipe nthawi yokwanira kuti ndiyambe kufotokoza panopa. Apa pandachedwa kwambiri, ndizakufotokoza nkabwerako. Mangofira kuti savai nawo si choncho? Okay, I'm good now. I'll continue my walk. Anti kamelita. Chifukwa chani chinkhope yanu ikuoneka kupindika choncho? Kapena wina wake wakupandani wakukukudani? Funso la mtundu wanji imene Edime? Vuto limene lolo ndilako la iweyo. Chifukwa chani walowa mu ofesi mwanga iweyo nthawi yono kuti ndifuna ndiseke ofesi ya ine? Kulowa munomo ndi nkhope yooneka chonchi? Tiziti mwina unali ndi maloto opsa kwambiri usiku umene wapitawo. Muli monse mu Edime. Komano Desmond pakana pano kupate sanabwereko koma nthawi panopo past 10. Amayi akungodandaula zokhuza ndi Desmond komanso akundidandaula ine phone namulolera Zita inu zokhuza ndi Masteni. Mungakhalire busy kumadandaula zokhuza ndi Desmond kuti wachokapo wapita kupate. Desmond mwana wachichepere? Desmond ali ndi zaka 17. Andeno? Ndi mwana wachichepere kuti kuyenerabe kudandaula za iye zoti sangakwanitse kugona kunja. Komanso zili apopo, foni yake ndi yozima. Kateni koloko kenikenika. Ndiye mukuchita kudandaula kangati kumene koko wachita kukhala 2 weeks. Usanduze nokuti zimene zili sizikuyenda mutuma koma ukukhuza pang'ono. Nkhani yake idoti ndikhuzeni. Zokhuza ndi Desmond kuti adakalibe panja. Kamelita. Ndiye ndi 2 minutes yokha kuti ndiseke ine office inoyi. Pa 2 minutes imene ndili nayoyi ndikupasa 1 kuti tuluke panja iweyo. Apo ayi ndikusekera kugona muno. Ndandina kuti tuluka panja. Siwapita apa. Mulungu akuphe iweyo. Desmond ngati sanakwanitse kufika mpaka na panopo kupate kumene kuko. Ndikuti pate imene inali yakulu kwambiri. Hey, ndinakapanga zomusatira. Koma sinapange. Ndimayenera kuti ndimusatire kuti ndikanjoye moyo wanga ine ndikakondwere kupate kumeneko. Kuti ndikavine ndazi mayi kumeneko lopopo dansi ukunjoya chonchi kukakundivinisa choncho. Hey, Edime. Unakakanjoya iwe lopopo dansi kumeneko. Hey.
hayi Era wayimbaso ukuyenera kumuyankha anakakula kufuna nkusana ndine anakandimbira pa foni yanga izi sizikugwiza kuti wayimbira foni ya ndani mama singange foni yanu yankhani nokha bweresa ndikuyankhireni etime ngati suseka pa chikombako popwetekapa ndikupasa chipama chogonesa choti moyo wako wonse suzazukaso ndichani chimene ndalakwisa ndikufuna uzipanga zako ndichani chimene ndapanga cholakwika okay ngati mana kuti ine ndipangeza ineyo ndikuyenera kutenga foni ndayimbire mama kwaziwiseno kuti chifukwa chani anthu iniwo awiri mwamulola Diamond kuti achoke ku nyumba kunoko kumalo kono kuti organize yake siku ziyozota napanga motani mwamva ukangoyerekeza panga zimenezo lero likhala siku lako lomaliza kukhala nyumba munomu etime ndikuzoza kuti sufuna kupanga zopusa zimenezo mwamumva zimayi ukalambalapa kuna kuti nandichosa kunoko eti iwo kadandalenji zokhuza ndamayi ukuyenera kuti uzidandaula zokhuzana ndi Diamond kuti ali bwinobwino kapena sali bwinobwino iniyo sindikupesesa kuti anthu awiri muli apa pano mantha anu makamaka ali patipo Diamond ndi mazozo kuti sangabwere mwachangu kunoko sangabwere mwachangu wangopita kupata yazi zake chabe samayenera kuchedwa chimene chamuchedwesa ndi lopopo dasi imene kuchitika kupata kumeneko lopopo ndi chani imene lopopo dasi ndi mavinidwe amene amachitika papati pamene popo azimayi onse amakhala pamodzi ndikumuzungulira mwamuna mmodzi kupita naye kuchipinda ndikumafika vina ndi mwamuna mmodzi chani maona wabwerako uyo mamona tamoneni andiswa muto 0 ma 8 awiri 10 6 ma 9 awiri kumapetoko 18 ndikubwerezaso nambalayo 0 ma 8 awiri 10 6 ma 9 awiri kumapetoko 18 muzayankhulitsana ndine Vida Entertainment ndipo tidzagulisana mafilimu pa WhatsApp. Ine ndimanyadira kwa inu amene talumikizana nanu, ndine m'bale wanu, ndine nasi wanu, ndimakondwera zikomo kwambiri. Mande muchishedi osayiwalira amene mmabwera kudzatigula.